Jahit. Jahit. Bah, siapa tukang kaleng, Nak? Siapa yang tukang kaleng? Hai. Siapa yang tukang kaleng? Jahit dong. Tukang kaleng jahitnya. Ida weh. Ida ambil kaleng weh. Ida ambil kaleng weh. Lah. Oh, kasihan batu, no. Batu. Alah. Oh, ya Allah. Alhamdulillah. Yo, nak. Bersin nak, Pak. Yo, nak. Sakit, nak. Atuh, nak. Lah. Oi, kentut. Cak nantutnya. Cak ngomong lah. Mau pakai abas tuh. Nah, muriang nak. Balik ke orang yuk. Balik ke imah. Ulala di detelu kasih uang imah wae. Oh, sepi di imah ta, sepi kayak tidak. Abah nih pasak ngorok ke rumah. Sepi no. Pasak ngorok yang balik kerja pasak. Baru-baru ngorok balik kerja. Ada ingusnya dek, ingusnya dek. Iya, Pak. Mana ingusnya? Tidak ada. Belum keluar. Astagfirullahaladzim. Baik di kantor cepet, Pak. Ya Allah, kasihan anak aing. Udah, mati lampu, nak. Mana na pecasan dek? Yang, mati lampu casan nih. Aduh. Nah, habis baterai. Astaga. Emang nggak dicas, tapi diluk naik. Apa ada dipakai dek? Diluk. Biasanya nggak sulit, Pak. Tadi tak pecah sama dek yo. Wah iya, habis lampu juga. Astaga. Wah, nak selemonya, nak. Nah, itulah kan abang ngomong ada selemonnya tadi. Enak lama tuh. Nah. Wih, ya Allah selemonya sayang. Enak, ada enteng nggak? Wih, ya Allah, nak. Jadi lepas. Kasihan nih. Tapi yang sayang dek metut ya. Taruh iki betul nggak? Ano, ingin aneh? Lolor, rot, tahu, tak lama. Wih, mati lampu dulu, nak yo. Ya Allah, nak. Ya Allah, di